Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík, 10 mac, 2019, añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú beci zoruri uggúa hádis fúñti cámil goríyum, ziyánot mazé uggúa interpreter hoódde zibá hóbore hagos international híbattú de asé ekkán Rohingyalla bóliyoré UN or babote ór de ki, óibo de ki, ói nofaré de yían ki. Ei cis yíanoré de asé mozbut gorí leikké, ei cis yíanoré leikké de añárálla ebbere gom noó fán goríyo leikké, hoddúr zaiyóre gom ó fán goríyo leikké. Duniyar maincóre ítara news ar ókkole mocuwara de deri, hoikká óile behétor óit fare. Kiyólla tará híyan óiye tarár ham de, buddí de tarár gíne ná soledde, hone hoikká fil gorér, hon decór buddízibi, buddíman maincé hoikká de asé bála óibo bóliyoré buzér duniyai. Ikká zanne náki nozar, Rohingyar mamala loiyoré. Zibá uggúa ICC court ziyán hoór, tóile ICC Razue Koyum hoódde ziyán niki, ziyán mujrim ókkolor yá, Urdur mazé mujrim ókkoloré sáza de de, gunda ókkoloré sáza de de. Ze gunda uçíbo, raijjoniti loiyoré, hé raijjonitir gunda ókkoloré sáza yíanor mazé dibo de ICC court ot. Héçe ze tará niki ki asé, sain goijjá asé. Rome Statute hoódde ICC mazé zará niki sain goijjá asé, tará bútore zodi mamala óile, ítara sasti dibo éçe. Tóile afka asé ehón Bangladec éçe sain goijjá. Zibá ICC wang Bangladec asé, héçe sain goijjá, ítara héçe pawang asé hísafe Borma dhahaiti goríbolla ICC mazé pawang nogoré. Kiyólla héçe pawang zettót nogoré nái, UN ot mazé asé, UN ot mazé 190 yían dec asé, óre bolke 620 yían asé de bolla. Tóile 190 yían dec asé, éçe bútore Borma yó asé. Accá, Borma yó zettót mazé asé, Bormar mamala yían UN ottú Security Council ot mazé di feçaibo. Kiyá UN or main hasari óiye de Security Council. UN or, mane ki fara rugata ókkole ham yían zodi sunzek goríyoré honó ekkán saf gorí nofaré dóile, yían hoçé di feçaibo, Sekheng ot di feçar diya. Sekheng hoódde yían UN Security Council ziyán hoór yían óiye de Sekheng. Nemere. Nemere Sekheng. Tóile Sekheng ot di feçar de fara rugata ye ugata attu ar mu beggín milaiyóre zettót mazé nofaré, normally híyanor mazé de asé kucíc goríbo, faribó né nofaribó, faribólla bóli híyanottú saf goríbolla kucíc goríbo, ziyán Security Council en hoór. Ín manúic honnín, ziín niki raijjonitir ham goré de dhahait ókkol asé, hín. Raijjonitir, mane decólla rajnitir ham goríyoré dhahaiti goré de ére rajnitir dhahait ókkol. Manúic mare de ítararé. Tóile Security Council or mazé zettót nofaribó, tóile Nemre mazé zettót nofaribó, Sekheng ot zettót nofaribó, hoçé dibo, ekkuare hoóde Mruni zagói. Mruni olaye zodi nofaré, Prenit zagói. Yá yó hondilla de, eçé nofaríle, eçé dibo de. Tóile yá itará honó ekkán nain gorí nofarér. Honnán, ziyán UN or mazé ham goróinna, goróinna, Security Council or mazé asé, UN ot asé, ítara ki gorí nofarér? Honó ekkán cis ítara hílla gorí nofarér. Nofarónor surotor mazé tará UN Security Council ottú de asé giyat fargerai dibo, ICC court or mazé fargerai dibo. Tóile fargerai dibo de, fargerai diye de yíanor mazé faribó né nofaribó ICC olaye, mani mamala yíanoré control gorí faribó né nofaribó hoódde cis yíanoré bafer. Hone, interpreter hoódde news or zará ze hóbore habosor hóbor gua ókkol asé, héçe murubbi ókkol asé, elom ola ókkol asé, dhoóñr science ókkol asé, tará bafer dhoóñr dhoóñr murubbi ókkolor mocuwara gorér ki yían kanunor mazé endilla óit fare né náki nofaré? Óit fare né náki nofaré? Tóile bafer de éçe hítara hoódde ICC wang zará tin party ICC r court or judge ókkol tin committee, tin committee ye lagatar ham yían gorér. gorédde gorér, lagatar ham yían gorédde, bana Bormar mosóla yíanoré hál goríbolla keéngorí goríbo de yían lagatar, Ruáingar mosóla yían tin faáñtiye ham gorér yían uore, tinzone tinzone tin faáñti ham gorédde eçé, aró de asé, mumti hóde bosór ibá guñça goríbo de. Ki de? Bosór zibá ehón zargói, ítara hoódde. Tinzone tinzone tin faáñti ziín asé, ítara, interpretaror de asé giyan mazé, tará, uitarár hotá ítara lekédde hóde bosór ibár mazé mamala yíanoré ki gorí félaiyum añára? Ítaráttu aré yó gorí fariyum de nofariyum. 2019, yá 9 mac, yá 10 mac soler, ar 2 mac asé, hóde bosór ibár mazé ki gorí félaibo, ítara mamala yíanoré ki goríbo nogoríbo hódde yían bosór ibár mazé fúrai félaibo. Bosór de fúrai giyói. Hín interpretaror de asé niusor mazé lekédde. Bosór ibár mazé mamala yían fúrai félaibo ítara. De asé faribó né nofaribó de yían. Farilé karwai cúru goríbo. Ar 2 mac asé inor. Farilé karwai cúru goríbo de híba ar 2 mac asé. Tóile ar 2 macor mazé zeddúr karwai gorí fare, héçe hóbor ólaye hoódde ki nofare, faribó de yíanor, ítara Bormáre, kiyá Bormár saidottí aiyé de uá, faribó de yíanor, honó mikká ekkán rasta dahá nozá. Hon tará hóbor gúa ókkolé. Lekin ainor feñs, ainot mazé ki feñs asé de yían zane de hone uite. Honte zete ainor buk átot loi boóriye, íte hoi fare de ainor feñs honnúa. Hóbor gúaye bana, hóbor ziín asé, uitar hóbor ítare, ítar hotá uitare, ítar hotá uitare, thuittá mase de asé ki nam hoó, ki galot loiyé fanen hoó de hoitó nosaidde riya baki, héan fare de íte. Ain olaye hoi fare de, aññí ítare hoddúr zailé dóri fari, kura uñth guri loile somaj ziyól. Kura deké fanguri zorot dóile, tóile tuáñr homor mazé 3 bosór óite, 1.5 bosór óite 3 bosór ziyól foribí. Kura zodi deké fanguri zorot dóile, nuksan guri ore zorot dóile. Hodún hotá ari. Tó ain olaye hoi fare de, Britice kitab félai di giyói, hín duniyaiye feñçai loiyóre, ki gorí félaiye? Kanun banai félaiye, hóde iíne sola foré de. Hín Britice félai di giyói de, gommenite loi giyói ne, sade beder gín di giyói, ítara ele iín loiyóre, thana sula goríyore manúic marer dórer dóri diya. Tóile ain olaye hoi fare de, ainor feñs hoddúr. Ítara hóde, ain olaye añára de asé, 2019 ibá furaite furaite bosór ar 2 mac asé, ar 2 macor mazé mukammol hotá nelai felaiyum. Mukammol añára ki goijjum de yían neli zaiyum, nelibó añárattí. Añárattí ítare kontrol gorí farim de, héddur pawar asé. Kiyá ain lekér de ítara de. Zará ain lekér, ain banar. Tóile ain banar, ain lekér, ain banar de hítara gorí faribó en hoódde óile, eçé hóbor olar honó ham nái. Mogor hóbor olaye hoódde faribó de yían honó cans nái. Buzíyore hoódde, lekin uitará goríbo de yían hoódde. Yíanor mazottí ainne hítara honnánore saik goríbo de yían. Honnánor mazottí ziyán niki NLD parti hókumot faiyóre 2009 Októbor 2016 óite dóriyoré 25 Agost 2017 foijjonto, 25 Agost 2017 foijjonto héddur yíanoré de asé ki goríbo de, rajjonitir kéla kélaibó de, híinor ain banaibó de. Endila endila hodún ham óiye, Bormar mamela yíanor mazé furan ain boi ziín asé, iíne ham nogorér. Ham iín, hotá iín, iínor baár kúle giyói. Héndila hodún ham óiye. Ki ham en hoilé ziín niki international word ókkol ziín, hádiya ókkol de, híin loi féla de iín honómikká no dehá maincóre. Gom de yían, gom de étala de de iín leikké de kanun. Lo de iín no goré. Abbar e bosór Bormar mamela yíanor mazé lo de iín gorá foijjé. Lo de iín gorá foijjé, loiyé yó. Iín noiya kanun. Tóile jenosaidor mamelaré noiya gorá foijjé. Ethnic cleansing mamela iín age ziín leikká accíl, iínoré de asé abbar noiya leká foijjé, iín beggún noiya leká foredde mamela, noiya bana foredde kanun. Kiyá? Iín kanun héndila óiye de mamela, iín age no, ya óiye de. Oti salakor golat duri. Lekin hom salak óile théngot bazé dé. Decóitta manúic zañí bou de, folana de, dosana zañí tañí bou óile ítara siné. Zibá bekuf híte théngot bazí zagói, fáñci no há. Lekin bicí salak ze híte golat bazé ítar. Hoóde ki, oti salakor golat duri. Tui bála yián hoitó saidde ki, 9 Októbor 2016 óite 25 Ogast 2017 foijjonto e din ere bútore ziín asé, iínor de asé zora zora hísab banaibó ar hísab loibó NLD party olattí. Hattí NLD party olattí. Din iínor, e 2 bosóror hísab bana. Tóile e 2 bosóror hísab zudi añára banaiyóre zudi taráttu loi fari dóile, añára baki hamot mazé successful ói zaiyum boi. En hoiyóre de asé, juab de diba hone, yó tará successful ói zaiyum boi. Tóile iín hámaká diyaiyó foribó. Kiyólla, Rome Statute de asé sign goijjá Bangladec sorkar asé de hétolla. Powercali Bangladec sorkar dhákotte asé de hétolla, héçe yó power ola 120an dec asé. Tóile gorí farer. Toi UN or mazé 190an decor mazé 20wa bút no fa Bormaye. 12wa bút fa, añcthowa, nowa, 10wa, eddur bút fa de. Sri Lanka, benge muti dile dhubi zagói. De asé ki nam hoó, Philippine, héndilla uçe zaiyóre Brazilor, begairot ókkol tuáñra Brazilor bazu gaadde, Brazilor sóijja goródde, Brazil goródde, Brazile añárar uldha bút de de. Añárar uldha bút de de UN or mazé. Toi, hoitó saidde yián. Gorí faribó né no faribó, en hoddúa, cis yiánor uore eri. Tóile NLD party e 2 bosóror de asé hísab loile, tará hoódde ki, añára fura mumikká zeddúr goríbar asé, eddúr kamiyabir mazé foóñsim boi, bana 2 mac entezar goró tuáñra. Bana 2 mac entezar goró, 2 macor mazé añára fariyum incállah. Tará zeddúr kucíc gorí dile, mogor añára yó tarálla dua goríyum, ar tará uzai barai diyum, yián beci behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.